Satu keluarga di Korea ini digegerkan dengan munculnya suara misterius setiap jam 3 subuh dari dalam tembok di rumahnya seperti ini. Kejadian itu sudah terjadi selama 5 tahun dan gak ada satupun dari mereka yang tahu itu sebenarnya suara apa. Bahkan setiap suara itu muncul, anak mereka selalu menangis seperti kesurupan dan fotonya terjatuh. Dan wanita ini pun sangat yakin ada sesuatu yang gak beres dalam tembok ini yang membuat mereka gak bisa tidur setiap malam. Beberapa tetangganya pun dia panggil untuk berkumpul di suatu ruangan jam 2 subuh. Tapi di sini gelagat aneh itu mulai terlihat, tiba-tiba suara misterius itu muncul lagi. Karena takut terjadi hal yang tidak diinginkan saat itu, akhirnya tepat di jam 3 subuh kamera pun dipasang. Dan saat cewek ini dijadikan pancingan untuk membongkar semuanya, tiba-tiba dia berteriak. Ternyata dia melihat ngeri banget. Lanjut part 2. Satu keluarga di Korea yang digegerkan dengan munculnya suara misterius setiap jam 3 subuh dari dalam tembok di rumahnya seperti ini. Wanita ini pun sangat yakin ada sesuatu yang gak beres dalam tembok ini dan langsung memanggil beberapa tetangganya untuk berkumpul di satu ruangan. Tapi di sini gelagat aneh itu mulai terlihat. Tiba-tiba muncul suara misterius itu lagi. Karena takut terjadi hal yang tidak diinginkan, akhirnya tepat di jam 3 subuh, kamera pun dipasang dan saat cewek ini dijadikan pancingan untuk membongkar semuanya, tiba-tiba cewek itu bilang dia melihat sosok seperti kuntilanak dekat pipa wastafel. Mereka semua pun mulai curiga, sepertinya ada wanita yang pernah mati di rumah ini tapi jasadnya belum ditemukan. Karena takut terjadi hal yang tidak diinginkan saat itu, seorang petugas pun dipanggil untuk membongkar pipa pembuangan air ini di belakang rumah. Tiba-tiba ada bau busuk seperti bangkai dan pria itu berteriak ternyata. Lanjut part 3. Setelah memanggil beberapa tetangganya untuk berkumpul di suatu ruangan, di sini gelagat aneh itu mulai terlihat. Dan saat cewek ini dijadikan pancingan untuk membongkar semuanya, tiba-tiba cewek itu bilang dia melihat sosok seperti kuntilanak dekat pipa wastafel. Seorang petugas pun dipanggil untuk membongkar pipa pembuangan air di belakang rumah. Tiba-tiba ada keluar bau busuk seperti bangkai. 3 orang temannya pun langsung lari ke atas melihat pipa air di lantai 3 dan di situ tercium bau busuk juga. Pria ini pun menduga suara itu berasal dari aliran air yang menabrak pipa yang membuat getaran di tembok rumah dan disertai suara binatang serangga yang masuk ke dalam air sehingga ada bunyi yang aneh. Pas mesinnya dimatikan, ternyata nggak muncul lagi nih suaranya, tapi begitu dinyalakan suaranya itu muncul lagi. Petugas ini pun bilang kalau bau busuknya itu muncul karena pipa airnya nggak pernah dibersihkan, sehingga muncul bakteri atau jamur yang membuatnya jadi bau. Oke, yang sayang orang tuanya, buktikan dengan cara like dan subscribe ya.